Tere jälle! Kuulge, see nädal on olnud päris pöörane. Poliitikas ilmus artikkel, mis rääkis sellest, et Jevgeni Prigožin olevat aastal 2019 otsinud viisi, kuidas toetada EKRE-t. Nüüd arusaadaval põhjusel tekitas see info ohtralt pahameelt, aga õnneks Monika Helme otsustas pingeid maandada, öeldes, et tegelikult poliitiku artikkel isegi ei maini EKRE-t. Siin kohal mul on soovitus poliitikutele, palun veenduge enne, kui te oma suu lahti teete, sest et kui Monika Helme oleks poliitikuartiklit lugenud, siis oleks te sealt leidnud, et EKRE-t mainiti tervelt 3 korda ja lisaks sellel on artiklis ka pilt tema mehest. Ma mõtlesin, et äkki on asi hoopis keelebarjääris, aga EKRE on inglise keeles ka EKRE ja minu arvates ei olnud inglise keelne ka foto Mart Helmest. Võibolla Monika luges pildi alt, et keegi Mart Helme ei, aga ta ei saanud aru, ma ütlen ausalt, ma ei tea. Praeguseks on igastahes Monika oma postituse kustutanud ja EKRE kavatseb teha meedia väljaannetele hagihoiatuse. Nüüd, neile, kes ei tea, hagihoiatus näeb välja selline. Kas sa saad? On väga oluline ära mainida ka see, et antud hetkel ei ole teada olevat otsest seost EKRE ja Prigožini vahel. On vaid dokumenteeritud kremlimeelsete huvi toetada nende narratiive. Aga vahetame kiiresti teemat. Keskerakond otsustas Tartus kasutada uut strateegiat reklaami paigaldamiseks. Nimelt ilutseb Andro Roosi nägu Tartu Ülikooli ühiselamul. Me juba teame, haridusasutused peavad olema neutraalsed. Aga tegelikult kerkib siin esile variant, et hoone omanik ei tea asjast mitte midagi, sest see pole Andro Roosi esimene rodeo. Nimelt ilmusid kuu alguses Tartu linnapilti Keskerakonna reklaamhaagised, millel puudus kooskõlastus sellise pisikese, väikese, vähetähtsa mutrikesega nagu linnavalitsus. Nüüd kui Andro käest küsiti, et miks sa nahaased linnamaad oled kasutanud, siis vastas Andro, noh, on küll linnamaa, aga mina olen linnakodanik. Kui linnavalitsus märgukirja tegi, lasi Andro haagis ära viia, aga ta ei tea kuhu. Nimelt ütles ta, et ma ei tea, kuhu see viidi. Heasse kohta viidi. Sinna, kus on näha. Kus sa tead, et see on heas kohas? Kus sa tead, et seda näha on, kui sa ei tea, kuhu see viidi? Õnneks pole vaja maksumaksel muretseda, kui Andro riigikokku saab lubasta oma palga ära annetada. Siit õpetussõnad ka tulevastele poliitikutele. Kui sul midagi sisulist lubada ei ole, siis raha saab alati lubada. Tõsi, raha on riigi oma, aga sa oled ju riigikodanik. Rae vald annab kord kuus välja teabelehte Rae sõnumid. Tegu on oma valitsuse poolt rahastatud väljaandega, kus kajastatakse nii vallale kuuluvate asutuste tegevust kui ka päevakajalisi teemasid. Aga vahel tehakse natukene valimisreklaami ka. Nende veebruarikuises numbris kirjutab reformierakondlasest abivallavanem Anna Õuekallas kergelt jõulisemas toonis, mida kõike Rae vallas korda on saadetud. Ja kus on, sinna tuleb juurde. Nimelt on Anna kirjutanud lehte lausa 2 artiklit. Teine artikkel pealkirjaga Planeerime julgete otsustega keskendub sellele, kuidas vallal on selge siht edasiminekuks ja kinnitatakse oma suurt töötahet, jättes mulje nagu vald oleks just kui kindlates kätes. See kõik kõlab nagu reklaam ja eks ta tegelikult ongi, sest mitmeid lehekülgi hiljem ilutseb lehes ka Anna Õuekallase valimisreklaam. Tõsi, seal on ka Isamaa reklaam ja seal on ka EKRE reklaam, aga nende kandidaadid pole kirjutanud lehte ühtegi artiklit, rääkimata siis veel 2. Eks see abi vallavanema koht annab vist teatud eelised. Eesti Rahvusringhäälingu nõukogu esimees Rein Veidemann tunnistas, et Eesti Laulu vaheklippidest võis jääda mulje, nagu oleks tegu Keskerakonna reklaamiga. Kui senimaani on vaheklippid olnud humoorikad, siis see aasta tehti teistsugune valik ja löödi käed Tallinna linnaga, kes maksis kinni 50 000 eurot maksnud vaheklippid. Nüüd võttes arvesse, et on valimist aeg ja et Tallinna linn ja Keskerakond on peaaegu üks ja see sama, jätsid vaheklipid vaatajatele suhu natukene kibeda maitse. Hea valimistava kohaselt peavad avalikud meediakanalid olema neutraalsed ja kõikidele erakondadele võrdselt ligi pääsetavad. Õnneks oli Veidemanni selgitus väga selge. Kui käib sõda, ei hakka keegi nalja tegema. Välja arvatud siis Eesti Laulu saatejuhid ja Eesti Laulu artistid. Ilmselt jäi siis see oluline info neile edastamata. Täpselt nagu jäi vaatajatele edastamata sõnum, et Tallinna linn on 50 000 euro eest Eesti Laulu saatesse rohepealinna reklaami ostnud. Oh jah, aitab tänaseks. Ah jah, ja kui ma ühe korra veel kuulen sõna infooperatsioon, siis ma võtan mürki päriselt ka. Näeme järgmine kord.